Uslišena molitva. Neville Goddard. Da li vam je nekada molitva bila uslišena? Šta sve ljudi ne bi dali samo da su sigurni da će se kada se mole dogoditi nešto konkretno? Iz tog razloga voleo bih da odvojim malo vremena da vidimo zašto neke molitve bivaju uslišene, a neki, kako se čini, padaju na neplodno tlo. Kada se molite, verujte da ste primili i bit će vam. Verujte da ste primili. To je uslov postavljen čoveku. Ukoliko ne verujemo da smo primili, molitva nam neće biti uslišena. Molitva uslišena implicira da je nešto urađeno kao posljedica molitve, što inače ne bi bilo urađeno. Prema tome, onaj koji se moli je pokretač akcije, upravljački i onaj koji uslišava molitvu. Čovek odbija da prihvati takvu odgovornost, jer je odgovornost, čini se, nevidljivi košmar za čovečanstvo. Čitav fizički svet počiva na zakonu, ipak mi ne vidimo takvu vezu između molitve i njenog ispunjenja. Osjećamo da Bog može uslišiti ili ignorisati našu molitvu, da naša molitva može pogoditi ili promašiti cilj. Je još uvek nevoljan da prizna da se Bog pokorava sopstvenim zakonima. Koliko ljudi veruje da između molitve i njenog ispunjenja postoji relacija uzroka i posljedice? Bacimo pogled na način kojim je izlečeno 10 gubavaca, kako nam je ispričano u 17. poglavlju Evanđelja po Luki. Ono što nam odmah privlači pažnju je metod upotrebljen da bi se u njima probudila vera dovoljnog intenziteta. Rečeno nam je da su 10 gubavaca molili Isusa da im se smiluje, to jest da ih isceli. Isus im je naredio da odu i da se pokažu sveštenicima. I oni, idući, očistiše se. Po Luki 17:14. Mojsijev zakon nalagao je da se gubavac, nakon što ozdravi, mora pokazati svešteniku da bi dobio potvrdu o svom zdravlju. Isus je postavio test pred veru gubavaca i obezbedio način na koji se njihova vera mogla uzdići do punog potencijala. Ako bi gubavci odbili da odu, značilo bi da nisu imali vere i posljedično ne bi mogli biti izlečeni. Ali ako bi ga poslušali, potpuna realizacija onoga što je njihovo putovanje impliciralo bi se ostvarila u njihovim umovima i tokom puta bi ih ova dinamična misao iscelila. I zato možemo pročitati: i oni idući očistiše se. Čuli ste bez sumnje mnogo puta reči one stare inspirativne himne: o kakvog se mira često lišavamo, o koliki bespotreban bol snosimo, sve zato što Bogu u molitvi sve ne odnosimo. Što se mene tiče, ja sam došao do ovog ubeđenja putem iskustva, jer sam bio prisiljen da razmišljam o prirodi molitve. Verujem u upražnjavanje i filozofiju onoga što ljudi zovu molitvom, ali nije sve što nosi to ime zaista molitva. Molitva je uzdizanje uma do onoga što tražimo. Prva reč popravljanja stanja uvek je podigni se. Uvek uzdignite do onoga što tražite. Ovo se radi lako, tako što se zauzme osjećanje kao da je želja već ispunjena. Kako biste se osjećali da vam je molitva uslišena? Pa uđite u to osjećanje sve dok u imaginaciji ne doživite ono što biste doživjeli na javi kada bi vam molitva bila uslišena. To znači držati pažnju na ideji da je želja već ispunjena sve dok ona u potpunosti ne ispuni i istisne i svesti sve druge misli. Ali kada kažem da molitva podrazumeva ulazak u određeni čin, mentalno, i zadržavanje pažnje na ideji da je želja ispunjena sve dok ta ideja ne preplavi i ne istisne i svesti sve druge ideje, to ne znači da je molitva umni napor, čin koji uključuje snagu volje. Naprotiv, molitvu treba smatrati potpunom suprotnošću voljnom činu. Molitva znači predaju, znači prepuštanje sebe osjećanju da je želja ispunjena. U slučaju da molitva ne urodi plodom, nešto sa njom nije u redu, a problem uglavnom leži u preteranom naporu. Dolazi do ozbiljne zabune jer ljudi poistovećuju stanje molitve sa činom snage volje, umjesto da ga smatraju njenom potpunom suprotnošću. Zlatno pravilo je da ne ulažete nikakav napor i ako se toga budete držali, intuitivno ćete ući u ispravno stanje. Kreativnost nije čin snage volje, već i dublja perceptivnost, oštrija prijemčivost, prihvatanje krajnjeg stanja, prihvatanje uslišene molitve, pronalazi sredstva za njegovu realizaciju. Osjećanjima se dovedite pravo stanje svesti uslišene molitve, sve dok ona ne preplavi i ne istisne sva druga stanja iz vaše svesti. Ono na čemu moramo raditi nije razvijanje snage volje, već edukacija imaginacije i ukroćivanje pažnje.
Molitva uspeva tako što se izbjegne konflikt. Molitva je više od svega laka. Najveći njen neprijatelj je napor. Moćnik se potpuno predaje jedino onome što je najnežnije. Nebeska bogatstva ne mogu se dosegnuti snažnom voljom, već on sebe predaje, poklanja se tom trenutku. Linijama najmanjeg otpora kreću se kako duhovne, tako i fizičke sile. Moramo delati iz pretpostavke da već posjedujemo to što želimo, jer sve što želimo već postoji u nama. Čeka samo da položimo pravo na njega. Moramo na to položiti pravo, to je neophodan uslov za ispunjenje želja. Molitve su nam uslišene ukoliko zauzmemo osjećanje ispunjene želje i nastavimo dalje iz te pretpostavke. Jednom od najljepših primjera uslišene molitve sam prisustvovao u mojoj dnevnoj sobi. Jako šarmantna dama koja nije iz ovoga grada došla je da se vidi sa mnom u vezi molitve. Kako nije imala kome da ostavi svog 8-godišnjeg sina na čuvanje, povela ga je sa sobom na razgovor. Naizgled je bio udubljen u igranje sa nekakvim kamiončetom, ali na kraju razgovora sa njegovom majkom rekao je: "Gospodine Neville, sada znam kako da se molim. Znam šta želim, štene australijskog ovčara, i mogu zamišljati kako ga grlim na mom krevetu svake noći." Njegova majka je i njemu i meni objasnila sve razloge zašto je nemoguće da se ta molitva ispuni. Cena kućeta, skučen stan, čak i njegovu nemogućnost da se propisno stara o psu. Dečak je pogledao majku u oči i rekao prosto: "Ali mama, sad znam kako se moli." I jeste znao. 2 meseca posle ovog razgovora, tokom nedelje dobrote prema životinjama, u njegovom gradu svi đaci su morali napisati sastav o tome kako bi se brinuli o kućnom ljubimcu. Pogodili ste, njegov sastav od 5000 poslatih je osvojio nagradu, a nagrada koju je dečku uručio gradonačelnik bila je štene australijskog ovčara. Dečak je zaista zauzeo osjećanje ispunjene želje, grleći i voleći svoje štene svake večeri. Molitva je čin imaginarne ljubavi, što će biti tema mog sljedećeg predavanja u nedelju ujutru u 10:30 u pozorištu Fox Wilshire na bulevaru Wilshire u blizini Le Sienage. Želja mi je da vam sljedeće nedelje objasnim kako se i vi, poput ovoga dečaka, možete prepustiti divnim prikazima svojih želja i istrajati u molitvi čak i kada vam, kao onom dečaku, kažu da su vam želje nerealne i nemoguće. Neophodnost istrajnosti u molitvi nam je prikazana u Bibliji. Koji od vas ima prijatelja, kaže Isus, i otide mu u ponoći i reče mu: "Prijatelju, daj mi 3 hleba u zajam, jer mi dođe prijatelj s puta i nema mu šta postaviti." A on iznutra odgovarajući da reče: "Ne uznemiravaj me, već su vrata zatvorena i deca su moja sa mnom u postelji i ne mogu ustati da ti dam. I kažem vam, ako i ne ustane da mu da zato što mu je prijatelj, zbog njegovog bezobraznog iskanja ustaće i daće mu koliko treba." Po Luki 11:5-8. Moramo istrajati sve dok ne uspemo da se u imaginaciji vidimo u situaciji uslišene molitve. Tajna uspeha je reč istrajnost. Onaj koji zamišlja sebe u činu ubira i plodove tog čina, a ukoliko ne zamišlja sebe u činu, zauvek će biti oslobođeni rezultata. Iskusite u imaginaciji ono što biste doživjeli u stvarnosti da već jeste ono što želite biti i požnjećete plodove tog čina. Sve što ištete u svojoj molitvi i verujete da ste primili, bit će vam. Po Marku 11:24. Moramo istrajati sve dok se ne probijemo do našeg prijatelja na višem nivou svesti. Moramo istrajati sve dok osjećanje da je želja ispunjena ne poprimi svu senzornu jasnoću stvarnosti. Molitva je kontrolisani budni san. Ako želimo da se uspešno molimo, moramo umiriti pažnju tako da posmatra svijet onakav kakav bismo vidjeli kada bi nam molitva bila uslišena. Umirivanje pažnje ne zahteva bilo kakvu specijalnu veštinu, ali zahteva kontrolu mašte. Posmatrati naš svijet izmenjenim pogledom i verovati tom vidu. Novi svijet se ne može obgrliti, ali se može osjetiti, dodirnuti. Najbolje ga možemo posmatrati tako što ćemo ga intenzivno postati svesni. Drugim rečima, slušajući kao da čujemo i gledajući kao da vidimo, možemo zaista čuti glasove i vidjeti prizore iz naše unutrašnjosti, koji se inače ne mogu ni vidjeti ni čuti. Kada usmerimo pažnju na željeno stanje, spoljašnji svijet se ruši i zatim svijet, poput muzike, pretvara sve svoje disonance u harmonije. Život nije borba, već predaja. Molitve nam bivaju uslišene moćima koje pobudimo, a ne moćima koje primenjujemo. Sve dok oči obraćaju pažnju, duša je slepa, jer svijet koji nas pokreće je onaj u nama, a ne svijet koji nas okružuje.
Moramo čitavo naše biće prepustiti osjećanju da jesmo ona plemenita osoba koja želimo biti. Ako postoji bilo kakva rezerva, molitva je uzaludna. Često nam dostizanje bitnih ciljeva uskraćuju sami naši napori da ih ostvarimo. Traži se od nas da delamo kao da već jesmo čovek koji želimo da budemo. Ukoliko to učinimo bez napora, doživljavajući u imaginaciji ono što bismo iskusili uživo da smo ostvarili svoj cilj, shvatit ćemo da smo ga uistinu ostvarili. Isceliteljska moć nalazi se u našem stavu. Ne moramo promeniti ništa izuzev sopstvenog stava o tome što želimo. Pretpostavite vrlinu, ako je nemate, zauzmite osjećanje ispunjene želje. Molite se za moju dušu. Molitvom je ostvareno više nego što svet sanja. Kraj snimanja.